to nṋe ndi ḓo bva afha nga past 2, ndi ḓo vha ndi khou ṋamela bisi, taxi kana bisi nga past 2. Okay, no problem, ndi ḓo founa. Okay, a huna stress, Hilda, kha swike matshelo ri pembele. Sharp sharp, ha ndo ya ndo ntsha tshelede, ndo livhuwa thi. Hai, Mia Muofhe vha mu funa luṅwe. Na nṋe ndi vha funa luṅwe, ndi ḓo vha ndi khou tou vha phefomela live, ndi ḓo vha ndi khou dzhaiva zwiṅwe zwine Mia Muofhe zwi ḓo vha takadza nga maanḓa. Vha ri heḽia ḓuvha ḽe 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 a vha advisa vha ri vho takala luṅwe. Ha zwa vhukuma wa zwone zwo ḓivhudza zwi ndi nyago u shuma na SABC livhuisa nga u sa fheli, a ri shume ri shumele miṱa ya vhoriṋe. Mia Muofhe ndi vhaṋe ndi na ndi vha nṋe ndi khou funa tshidzani na vhuisa nga u sa fheli vhewa a ni ṱalani ni vha ni ndi no no wanala nga vhadzimu na nga mudzimu wa ṱaḓulu. Ni songo tshuwa dzi challenge, ndi ndi muya u khou tou ralo, vho ni songo tshuwa tshithu. Ndi hone ndi khou khwaṱhisa tsiralo, nṋe ndi khou tenda uri ni ḓo dzula roṱhe, ndi ḓo ḓi dzula roṱhe. Mia Muofhe vha ri vha khou ṱoḓa u amba na ini khevha. Hilda. Ee. Uri ndi Mia Muofhe. Ndi hone we. Ndi ri a nṋe na ḓuvha na ḽithihi zwine nṋe nda khou tou amba zwone ndi ri fheo a ni nga litshani ni ḓo tou dzula ni noṱhe sa nga u sa fheli, a hu na tshine tsha ḓo ita ende ni a funana, vha funa kana vha funi vhathu vho ni ḓo dzula noṱhe. Khou livhuwesa Hilda. Okay, sharp. Okay, ḓo ni vhona matshelo. Okay. Okay.